Hey tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Attendez. Avec moi, comme d'hab. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et aujourd'hui, c'est une vidéo unboxing. Mon père m'a emballé parce que je savais pas, je voulais pas l'ouvrir. Je l'ai ouvert, j'ai pas regardé la boîte. Donc il m'a emballé dans un drap. Qui est comme ceci. Je vous laisse le regarder. Est-ce que c'est la casquette Neymar? C'est comme ça. Oui, c'est la casquette Neymar. C'est la casquette Neymar. Regardez. Neymar. Neymar. Oh, ouais, trop bien. N-E-Y-M-A-R. Bon. Je ferai un autre unboxing pour Noël. C'est bientôt Noël. Et aussi, je voulais vous montrer ce que j'ai acheté, que j'ai construit hier soir. C'est le vaisseau Star Wars. Comme ceci. Voilà. Si vous voulez, je vous montre tous les papiers Star Wars que j'ai. Et tous les papiers de Lego. Alors, j'en ai eu plein des Lego. Hein. Ça. Vu que je suis un fan de Lego, j'ai eu plein de Lego. Alors, voilà. Donc, le premier, c'est Lego Assassin's Creed. Le premier que j'ai eu dans toute ma vie. Voilà. Le deuxième, c'était Lego Call of Duty. Comme ceci. Le troisième, c'était pas des Lego, mais ça ressemble à des Lego. Je sais plus comment ça s'appelle. Là, j'ai eu des Lego City. J'ai eu celle-là, comme affiche. Là, j'ai eu un Lego Star Wars. Avec tous ces personnages. Je pense que je les ai encore. Voilà. J'ai eu ce Lego City. J'ai eu ce Lego là. Celui-ci. Celui-ci. Voilà. Là, j'ai eu Marvel. Lego Marvel, c'était sympa. Là, j'ai eu... Ça, c'était le Falcon Millennium, je crois. Non, pas le Falcon Millennium. Un autre. Là, j'ai eu Lego Star Wars, le réveil de la force. Voilà. Là, j'ai eu dans le même sachet de Lego Police. Voilà. La vraie, comme ça. J'ai eu Lego Halo Mega Bloks. C'était pas mal. Là, j'ai eu le plus gros big de la mort. Voilà ce que j'ai eu pour mon anniversaire. C'est Lego Star Wars. Et là, celui-là et celui-là. Donc les gens, c'est la fin de cette vidéo. Et j'espère que vous allez vous abonner. Bisous, bisous les abonnés. Je vous aime. Ciao, ciao. Peace.